10টা tongo tui sabona o tui rok ni bagi bonorok tui rok baglai di ar bubagra phainai bubagra ni bagi nai noro lama senamdi tini salsa jeng bubagra no lama poriskar khai jeng renai aro kebo selfie nahanani sujug kore tini kebo khulumnani sujug kore bubagrani busak kebo tangya jeno tangya tei khlaiai busak bubagrani busak no kebo no tangna sujug ta ready hambai tabuk jene bukhok sadona riang bini khorang kutui bai khaiai jengna rojab khonari nai hambai bukhok sadona no hambai jotono fighting ki chingta buk jing belai no tiluk luk belai no khatok jo Tripura habai sak sak no ang loboi rejapani rejapmung rejap lain tai khna lain hambai jotono Barangay barnay, atong syahari daw nay,